Sidi ko sung kerol pa yui no kung surma panda pa yui tabo ke macha laikha. Thas ke jotono salaikha. Sung Christmas kerol challaimani sini moharani pur motha. Sung tabo ke macha laikha ho ayang gan he no ko botongo sanai. Yang no kotoro tongo sanai. Kebang mana iko sung. Sung macha mo phono pan noron khuata nang bai thungdu. Abo sung jotono khua karjaksi. Jotono khok musujak. Hadi. Maimi kahama norok okhu tongbo chena sini mairok nugui. Sini kerol paye nokung sirma panda khlai paye takai salai kheta jotono mai salai tongkha. Osiben sapung mai debra yagra tanglai khasung. Nai sidi. Mokhe phungni banta mokhe diborni banta mokhe tabo sarim banta khnai tanglai kha. Nai de ko. Bekreng rok sok ya kho aba alada sengnai sakhini. Sini bekreng sakhini. Do norok nai chong ni chen no phunugui chongo. Dal rok bokhe hno jela hapke dal peda ma chong khe nokol tong tin dal peda salai chong. Jela hapna nangya. Jel ni bu phasi sini ma. Hambaya sunang situng naraka.